väga hästi ja kõik, mis me siin tegime, mulle väga meeldis. Pidime siis mõtlema ürituse välja ja ma arvan, mul läks sellega päris hästi, sest see teema ise mind väga huvitab. Mulle väga meeldiks siin Kiviõli seikluskeskuses töötada, sest siin on väga palju liikumist ja inimestega suhtlemist ja just selline töö mulle meeldikski. Jääb väga vahva päev oli, et noored on nii ambitsioonikad ja neil on nii palju ägedaid ideid, mida teha ja nad tunnevad rõõmu sellest, kui nad saavad päriselt käed külge panna. Koolis on tore õppida ja see kõik on väga vajalik, aga selline päris eluga kokku puutumine, mida varem see toimub tööalaselt, seda parem, et nad ise seisuvad kiiremini. Ma arvan, et kõik vanemad on selle üle õnnelikud.